بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жакъа нилъеца хӀадисал цӀализе руго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьекъеялда хурхараб, щиб гьекъолеб букӀараб ва гьекъолеб букӀараб къагӀида, кин гьекъолеб букӀараб. 204-абилеб хӀадис. حدثنا ابن أبي عمر حدثنا سفيان عن معمر عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت، ГӀайшат, радияллагьу гӀангьа, бицун бачӀана: كان أحب الشراب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагасе бищун гьекъезе бокьулеб жоялдаса букӀана الحلو البارد. Гьанже гьаб الحلو البارد абураб жоялъ гӀараб мацӀалъ гӀемераб жо бачуна жанибе. Цоялъул магӀна буго, бацӀцӀадаб, щибниги гъорлъе жубачӀеб, гьогьомараб лъин, цӀорораб гуро, гьогьомараб лъин. Цоги магӀна бачуна жанибе, щиб бугониги гъорлъеги жубан, гьуинабураб лъин, букӀа доб чамасдак гъорлъе бан, кишмиш гъорлъе бан, гьоцӀо гъорлъе жубан. Киниса батаниги, гьале гьагъал магӀнаби жанир рачуна, цинги гьаб الحلو البارد абураб жо. Гьеб жо бокьуланила аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, гьекъезе. Цинги гьаб жибго, гьаниб фаида буго, имам Бажурияс рехсола, дов лъим гьоцӀо гъорлъеги жубан гьекъеялъул пайдаби, гьелъул хиралъаби, гьелдасан чиясе бугеб фаваидал, гьел жо рикӀкӀун хӀалкӀолеб жо гурила. ГӀемераб пайда бугеб жо бугила гьеб, лъим гьоцӀоги жубан гьагъаб гьекъезе. Гьан жакъа къвалъ нилъеда гӀемер бихьула хадуб. ГӀемер чияс хӀалтӀизабулаги букӀуна доб. Цинги доб истаканалде жанибе лъимги тӀола бацӀцӀадаб, гъодорлъе цо гъод гьацӀалги гьабула, билъинеги гьабун, гьале гьагъаб жо гьекъола. Цинги гӀемерисеб, доб медицина лъалел гӀадамаца бицунеб рагӀана, доб радал чӀобого ракӀалде тӀад гьекъезе бугила доб дагьабги беццараб. Къаси мехалъ гьабун тани дагьабги лъикӀаб бугила, гьабунги тун, радал рахъараб хӀалалда гьагъаб жо гьекъезе. Чорхое къуват кьеялъеги, цинги кванирукъалъе сахлъиялъеги, гӀемераб-гӀемераб сахлъиялде тӀоритӀелабулеб пайдалияв жо ругила дорл. Амма цинги имам Бажурияс абулавго гьаб тӀогьилаб унти бугеб жо тухаб бугев чиясени зарал гьабулелъ. Цоги щинаб жоялъе, гьаб сахлъиялъеги, кинабго ургьиса рацӀцӀиналъеги гӀемераб жоялъе хӀалтӀизабулебго хадуб. Лъим гьоцӀо гъорлъеги жубан. Гьекъезеги приятный жоги букӀун гьадо. Гьаб гьекъола бугегӀан мехалъ, гӀезегӀанго къаркъалалъул ахӀвал-хӀал хисеги хисула. Гьаб кванирукъалъугун цо дагьаб проблема бугев чиясе, гьаб проблемаги, тӀачӀун гьекъарав чиясул гӀемер мех балелде рагӀалде рахъинарулел. حدثنا أحمد بن منيع حدثنا إسماعيل بن إبراهيم أنبأنا علي بن زيد عن عمر هو ابن أبي حرملة عن ابن عباس رضي الله عنهما. Ибн ГӀаббасидасан бачӀана, قال, Ибн ГӀаббасица абулаб гванжи: دخلت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, жив аварагун цадахъ лъугьана, أنا, живги, Ибн ГӀаббасха, وخالد بن وليد على ميمونة, аварагасул хъизан Маймунатихъе. Долъул рокъоре лъугьанила жав, анила жав, долъухъе анила. Цинги гьай Маймунат, Халид бин Валидиеги, Ибн ГӀаббасиеги гьазие цинги эбелалъул яцги кколаанай. Гьазул цинги тётя йикӀанай. Гьагъада гъоре жанире цинги анила жо аварагун. فجاءتنا بإناء من لبن. Долъ бачӀанила цинги Маймунатица бегьун рахь бачӀанила жиде гьекъезе. فشرب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ТӀоцебе аварагас гьекъана. وأنا على يمينه, Ибн ГӀаббасица абулавго, жив аварагасул кваранаб рахъалъ вукӀана. وخالد عن شمال, Халид асхӀаб квегӀаб рахъалъ вукӀана аварагасул. فقال لي, аварагас диде абуна: الشربة لك. Гьаб гьекъолеб жо дуе ккола. ХӀакъ дуе буго гьалъул. Ибн ГӀаббасиде абуна кваранаб рахъалъ вукӀиналъ. فإن شئت آثرت بها, амма дуе бокьанани тӀаса вищизе гьелъулъ خالدا, Халид асхӀаб, гьедин гьабизеги бегьула хадуса. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннаталда рекъон бихьизабула, хӀакъ дуе буго. Ибну ГӀаббас. Амма дуе ихтияр буго Халид асхӀаб кӀудияв вукӀиналъ досие кьезе гьекъезе тӀоцебе. فقلت, Ибну ГӀаббас абу, дица абуна: ما كنت لآثر على سؤرك أحدا, гьеб дуца гьекъолеб букӀараб духъан хутӀараб жоялъе дица щивниги цониги чи тӀаса вищиларила. Гьаб бакӀалдасинги гӀалимзабаз абула, гьаниб абуларила, дов кӀудиясда кьечӀогун адаб таравила, цинги адаб тейила, дов жо гӀунтӀизабуларила. Щай? ХӀакъикъаталъулъ, хӀакъикъаталда жаниб кӀудияв гьитӀинав вукӀунарила. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннат буго: أيمن فالأيمن, квараниса квараниса буго кьезе. Кваналеб мехалъги, гьекъолеб мехалъги, гьекъана кьезе буго квараниса вугев чиясе, гьитӀинав ватаниги, кӀудияв ватаниги, гӀалимав ватаниги, жагьилав ватаниги. Квараниса кьезе буго. Амма гьасул хӀакъ буго, гьасухъе щун хадуб гьасие бегьула бокьарав чи тӀаса вищизе. Гьасинги дов аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, сухъа щвараб букӀиналъ дова чи гьас цеве вищачӀосинги Ибну ГӀаббасица, дов кӀудияв вукӀаниги. Гьединго гӀалимзабаца гьалдасанги абула, бокьараб гӀилмияб мажлисалде, бокьараб данделъиялде рукӀа, ялъуни цо пуланав гӀалим вугеб бакӀалде ракӀараралъу, цеве чи кканани гьитӀинав чи, гьагъав гьитӀинав чи доб бакӀалдаса вахъине гьавизе гьечӀо. Гьеб цо пуланав чи кӀусулеб бакӀ буго, ялъуни гьеб гьесда аскӀов мустахӀикъав вуго гьалав пуланав чи. Мун вахъайила абизе досда гьечӀо, дов вахъинавуларо. Гъо буго досул хӀакъ. Гьединанго цинги аварагасги бичӀчӀинабуна дов суннат буго кьолеб жо квараниса кьезе гьекъолеб мехалъ, гьанивехун щив ватаниги. Гьасул хӀакъ буго, гьаб суннат буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, гьадув аварагас абуна: من أطعمه الله طعاما, Аллагьас жинде тӀагӀам кьурав чияс, квен, нигӀмат кьурав чияс, فليقل, дос абе, Аллагьас жинде нигӀмат кьурав чияс: اللهم بارك لنا فيه, дугӀа буго, Аллагь, дуца нижее гьалда баракат лъезабе, وأطعمنا خيرا منه, гьединго гьалдасаги лъикӀабги кье, Аллагь, дуца нижее. Гьедин абизе лъикӀаб бугила, абуна аварагас. Гьанже хадубги аварагас абуна: ومن سقاه الله عز وجل لبنا, Аллагьас жинде нигӀматлъун гьекъезе рахь кьурав чияс, дос гьабе, فليقل, дос абе, дугӀа гьабе дос, кин: اللهم بارك لنا فيه, Аллагь, нижее гьалъулъ баракат лъе, وزدنا منه, гьабго цӀикӀкӀинеги гьабе. БатӀалъи бихьулеб, батӀалъи. Бокьараб цоги квен кванараб мехалъ, дугӀа гьабизе буго: Аллагь, дуца гьалда нижее баракат лъе, гьалдаса лъикӀабги кье, Аллагь, нижее. Нилъерго мацӀалда абуни дугӀа. Гьекъезе Аллагьас рахь нигӀматлъун кьурав чияс. Доб рахь щвей доде абизе бугила: Аллагь, дуца гьалда баракат лъезабе, гьабго нижее цӀикӀкӀинеги гьабейила. ثم قال, хадув Ибну ГӀаббасица абуна, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас абунин: ليس شيء, щибниги жо гьечӀо, يجزئ مكان الطعام والشراب, жиб квеналъулги гьекъолеб жоялъулги бакӀалъ чӀолеб, غير اللبن, рахь гурони. Рахь кванаялъулги гьекъеялъулги бакӀалъ чӀолеб жо буго чиясе. Гьелъ абунила дов цинги, рахь Аллагьас кьурав чияс гъодин абейила. Цинги дов чанги варачаса букӀуна бихьизабун гьабураб лъимадуе, доб рахь, эбелалъул рахь кье, гьеб нилъеда лъала 2 сон гӀезегӀан эбелалъул карандасан кваназабизе буго. Цо-цо варачаса абула, нилъер дов народный лекарал абула, гьадоз абула, дов лъимадуе лъин кьогейила. ЦохӀо рахь тейила эбелалъул. Цинги доба гӀемераб тӀад хабар баккараб мехалъ, вуй лъимадуе къечоца гьолеб рахь лъин кьечӀон кинила толеб? Гьале гьаб жо бачун дозги гӀилла. Доб рахьалъ жаниб бачуна гьекъолебги кваналебги кинабниги жо. Гьанже хадуб ккун цо даб халатаб разбирательство буго гьаб хӀадисалда тӀасан бугеб, хӀадисалъул иснад, гьаб кин бачӀараб, гьалда хурхараб жо, гьав цинги гӀаммаб халкъалъе гьалъул цо чӀалгӀен бачӀун гуртӀизе тӀулабаца нужецаго цӀале. Гьаб цепочкалда хурхараб жо буго. 206-абилеб хӀадис. حدثنا أحمد بن منيع، حدثنا هشيم، أنبأنا عاصم الأحول ومغيرة عن شعبي عن ابن عباس رضي الله عنهما، Ибну ГӀаббасдасан бачӀана, أن النبي صلى الله عليه وسلم شرب من زمزم, аварагас гьекъана замзам, وهو قائم, вахъунги чӀун. Аварагас Замзам гьекъанин вахъунги чӀун. Лъеца хӀанцӀ дагьаб хӀадисал цӀалила, цинги кинаб жоялъе баян кьела. حدثنا قتيبة بن سعيد، حدثنا محمد بن جعفر عن حسين المعلم عن معمر عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, жинда вихьана авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, يشرب قائما وقاعدا, жинда авараг вихьанила вахъун чӀун лъине къолаги вихьана. Цинги кӀусун гӀодов чӀун лъине къолаги вихьана жинда авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. حدثنا علي بن حجر قال: حدثنا ابن مبارك عن عاصم الأحول عن شعبي عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: سقيت, Ибну ГӀаббасица абуна, سقيت النبي صلى الله عليه وسلم, дица аварагасе кьуна гьекъезе من زمزم, Замзам. فشرب وهو قائم, аварагас доб гьекъана вахъунги чӀун. حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء ومحمد بن طريف الكوفي قال: أنبأنا ابن فضيل عن أعمش عن عبد الملك بن ميسرة عن نزال بن سبرة قال: أتي علي رضي الله عنه, ГӀали асхӀабасухъе бачӀана, بكوز من ماء, лъел цо лъин жаниб бугеб жо бачӀана аварагасухъе, дов ГӀали асхӀабасухъе, وهو في الرحبة, дов рахӀбаталда вугеб мехалъ. Гьанже дов букӀана цо гӀатӀидаб майдан гӀадаб бакӀал, дос гӀадамал принимать гьарулеб бакӀ букӀана дов ГӀали асхӀабас. فأخذ منه كفا, аварагас цолъусацин доб хъаталъун лъинги босана, فغسل يديه, жиндирго квералги чурана, ومضمض, кӀалги холана, واستنشق, мегӀерги холана, ومسح وجهه, гьумерги чурана, гьурмадаги бахъана, وذراعيه ورأسه, кӀиябго гӀункӀрукьаги чурана, гъуждуги чурана, цинги бетӀералдаги масхӀу гьабуна. Цин цо-цо риваяталда буго, хӀатӀалги чуранила досилан гьанже. ثم شرب, хадуб гьекъана. وهو قائم, доле доб гьекъолеб мехалъги ГӀали асхӀаб вахъун чӀун вукӀана. ثم قال, хадуб абуна: هذا وضوء, ГӀали асхӀабас абуна, гьале гьаб какие чуреб буго, من لم يحدث, какие чуреб биххичӀо чиясул, какие чуреб биххун гьечӀеб, цӀидахъанги доб цӀи гьабулевги чи. نور على نور абуха, какие чуриги букӀаго, какие чури цӀи гьабила абуларо, какие чури биххизеги биххун чурлеб мехалъ. Доб хиралъиги доб нилъее бицунеб, доб какие чури цӀи гьабила абулеб жо рикӀкӀуна, какие чуриги букӀаго тӀаде какие чуриялде. هكذا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فعل, гӀалайгьи ссалату вассалам, гьадин бихьанила аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабула. Гьанже гьаб бакӀалда шаргӀияб хӀукму букӀуна. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, имам Муслимица, имам Бухарияс бицараб хӀадис буго аварагасул, гьанирги нилъ тӀадруссине ккола, щибаб дарсида руссуни гӀадинан, доб хӀадис, кьучӀаб хӀадисинги ам цо хӀадис рагӀаниги, доб хӀадис гӀелму дуда лъалареб бугони, доб хӀадисалда хурхаб жоги дуда лъала гьечӀунани, бокьа-бокьухъе доб хӀукмуялъе хӀалтӀизабизе бегьулареблъи, доб лъалевлъун мун гьечӀунани. Имам Муслимца, Бухарияс бица кьучӀаб хӀадис буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам: «لا يشربن أحد منكم», цониги чияс нужер гьекъезего гьекъоге, тӀад-тӀадвуссун гьаб къвакӀизабун абулебго аварагас, قائما, вахъунги чӀун. «فمن نسي», кӀочон гьекъарав чиясги, «فليستق», дос вагӀизабе, къватӀие бачӀинабе дов. Гьедин бицарабги аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам. ГьанжеГьанже нилъеца рицана хӀадиса аварагас вахъун чӀунги гьекъана. Цоги риваяталда бицана, жинда вихьана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вахъун чӀунги гӀодов чӀунги гьекъола. Гьанже гьаб бакӀалда гӀемерисеб гӀаммаб халкъалъул бичӀчӀинечӀолъи кколеб жо буго. КигӀан бицаниги, добги гӀоларо нилъее. ГӀемер баянги абула, замзам гьекъолеб мехалъ рахъун чӀола, цоги лъин гьекъолеб мехалъ гӀодов чӀола, батӀалъи гьечӀо. Замзам гьекъолеб мехалъги гӀодов чӀун буго гьекъезе бихьизабун. ГӀада обычный лъин гьекъолеб мехалъги гӀодов чӀун буго гьекъезе бихьизабун. Гьаниб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, вахъун чӀун гьекъола бихьанайилан абураб жоялъул магӀна буго шаргӀалда жаниб. Вахъун чӀун гьекъезеги бегьулин, бегьулин абураб жоялъул магӀна буго, хӀарам гьечӀо. ХӀарам букӀарани доб жо кӀудияб балагьлъидахъа букӀараб, бокьа-бокьухъе гьабизе букӀарани. Вахъун чӀун гьекъезеги бегьула, хӀарамаб гьечӀо. Гьедин абураб жо буго. Замзамила доба хал абиялъул буго доба, гӀилла гӀалимзабаз абула, доле доб гьекъолеб мехалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, я къусизе санагӀалъи букӀун батиларила гӀемерал гӀадамал ракӀараб доб Замзамалъул лъехъеги ракӀарун, гьадаба гӀемерав чи вакӀарун вукӀиналъ, я къуси санагӀалъи букӀун батиларила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ялъуни гьагъадинанго вахъун чӀун гьекъон батила аварагас доб бихьизабизе умматалда доб жо хӀарам гьечӀолъи, амма карагьатаб буго. Гьале гьаб хӀадисалъ нилъеца гьанже бицараб аварагас гьекъезего гьекъогейин вахъун чӀун нужеца лъин, гьекъон анигицин вагӀизабейила абураб жоялъул магӀна буго, гьеб жо гьедагӀанги кутакалда карагьатаб буго шаргӀалда жаниб. Гьелъул нилъее заралги цӀикӀкӀараб буго. Цинги нилъее медициналъги бихьизабулеб жо буго, вахъун чӀун чияс лъин гьекъараб мехалъ, доб жо кутакалда долъ зарал гьабулила чиясе. Дос бихьизабунцин букӀуна чамали ккел доб кванирукъалда кьабураб гьагъаб удар, гьагъадинаб зарал гьабулила долъилан чиясе. Гьелцинги бокьараб лъин аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннаталда рекъон гьекъезе буго кӀусун, гӀодов кӀун гьекъезе буго лъин. Вахъун чӀун гьекъезе гьечӀо, Замзамги щиб букӀанги гьечӀо гьекъезе. Цинги гьаб гьаниб нилъеца бицараб хӀалда доб букӀана аварагас бихьизабизе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. حدثنا قتيبة بن سعيد ويوسف بن حماد قال حدثنا عبد الوارث بن سعيد عن أبي عاصم عن أنس بن مالك رضي الله عنه، Анас бин Маликидасан бачӀана, أن النبي صلى الله عليه وسلم, хӀакълъунго авараг, كان, вукӀана, يتنفس في الإناء ثلاثا إذا شرب. Лъим гьекъолеб мехалъ, авараг вукӀана, доле доб цӀарагӀалъусан лъим гьекъолеб мехалъ, лъабго нухалъ хӀухьел босулевлъун вукӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Доб щиб абураб жо? Цо къвалкъвалиялда гьекъечӀогон, лъабго нухалъ хӀухьел босулевлъун вукӀана авараг, гьекъолеб жо гьекъон лъинегӀан. Гьанже, ويقول, аварагасги абуна додинги гьекъон, гьале гьадин гьекъе, цо нухалда гӀемераб жо гьекъе гуро, лъабго нухалъ хӀухьел хесун гьекъе, гьале гьадин гьекъе, وهو أمرأ, гьадин гьекъе, кванирукъалъе нилъее пайда бугеб, зарал гьечӀебги буго. وأروى, гьединго къеч нахъбуссинабулеблъунги буго. Нилъеца доб тӀул бухӀулебги мехалъ къечон, къвалкъвалиялда доб гьекъараб мехалъ долъ кванирукъалъе заралги гьабула, чехь бакӀлъизеги гьабула, къечги нахъбуссунаро. Гьедин бичӀчӀуна аварагас абулеб жоялдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги гьаб нилъеца аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бихьизабураб къагӀидалда гьабунани, аварагас абулаго гьединабни, нилъеецин заралги гьечӀо долъул, къечги нахъбуссинабула долъ. حدثنا علي بن خشرم، حدثنا عيسى بن يونس عن رشدين بن كريب عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما، гьабги Ибну ГӀаббасдасан бицунеб буго, رضي الله عنهما، أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا شرب تنفس مرتين. Гьанже цо нухалъги жинда бихьараб бицунеб буго аварагасила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъим гьекъолеб мехалъ кӀиго нухалъ хӀухьел хисанила, цадахъго гьекъечӀогон. Гьанже гьалъул къагӀида буго, гьанже гьалда хурхун бицуна имам Байгьакъияс, ШугӀабул Иманалда буго, хӀадис рехсола: «إذا شرب أحدكم», нужер цониги чияс лъим гьекъолеб мехалъ, «فليمص مصا», дос доб гьекъе, цӀун гьекъе. Гьекъолеб мехалъ къвалкъвалиялда гьекъечӀогун, доб гьекъолеб жо жаниса цӀун гьекъейила доб. «ولا يعب عبا», къвалкъвалиялда гьекъоге, «فإن الكباد من العب», хӀакълъунго тӀулалъул унти гьелелдасан букӀунила. ТӀулалъул унти букӀунила гьелеб жоялдасан, нилъеца гьаб къвалкъвалиялда гьекъолеб бугонани. Имам Байгьакъияс бицараб хӀадис буго, гьавго мусанниф, гьабго тӀехь хъварав имаму Тирмизи, гьасул буго Сунану Тирмизилан тӀехь, цоги хӀадисазул, доба жаниб гьасго рехсола буго: «لا تشربوا واحدا», нужер цониги чияс гьекъоге, «كشرب البعير», аварагасул хӀадис буго гьаб, нужеца цониги чияс гьекъоге лъин, вараниялъ лъин гьекъолеб гӀадинан. «ولكن», киниги, «اشربوا مثنى وثلاثا», нужеца гьекъе кӀиго хӀухьел цӀиялдалъун яги лъабго хӀухьел хесиялдалъун гьекъе. «وسموا», нужеца бисмиллаги бахъе, «إذا أنتم شربتم», нужеца цинги доб гьекъолеб мехалъ, «واحمدوا», нужеца Аллагьасе реццги гьабе, «إذا أنتم رفعتم», цинги доб нахъе босулеб мехалъги. Кин бачӀараб хӀадисалда гьекъолеб мехалъ гьекъе цӀун, лъабго нухалъ гьекъе, цинги гьекъолеб мехалъги лъабго хӀухьелалдалъун гьекъе, бисмилла бахъун, лъораб мехалъ, алхӀамдулиллагь. лъие бихьизабизе букӀана гьалаб истакан бачӀинан. Гьалъул къагӀида буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннаталда рекъон, гьаб хӀадисалда рекъон, лъин гьекъезе бихьизабунги къагӀида. Бисмиллагь, алхӀамдулиллагь. Бисмиллагь, алхӀамдулиллагь. Бисмиллагь, алхӀамдулиллагь. Гьале гьаб буго къагӀида бихьизабунги. حدثنا ابن أبي عمر، حدثنا سفيان عن يزيد بن يزيد بن جابر عن عبد الرحمن بن أبي عمرة عن جدته كبشة قالت، гьай Кабшатица абуна: دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم, дихъе вачӀана авараг, فشرب من في قربة, аварагас цинги гьекъана доб жоялда жаниса, бурдук буго гьанже доб тӀомалъул гьабураб лъин жанибе тӀолеб жо. Гьадалъул кӀалтӀуялдасан гьекъана, гьанже тӀолабаз гьанибги في хӀарфу жар гуро, гьаб буго بمعنى فم, ягӀни аварагас гьекъанин доб من فم قربة. Долъул доб кӀалтӀуялдасан гьекъанин абураб жо буго. معلقة, доле доб къирбат къадалдаги бан букӀанила доб. Аварагас доб гьекъана قائما, вахъунги чӀун. فقمت, дицаги къасд гьабуна, إلى فيها, гьале гьанибги فيها хӀарфу жаралъул жо гуро, долъул доб кӀалтӀуялде къасд гьабуна дица, فقطعته, добги къунцӀана, къотӀана. Гьанже доб бурдук бугоха, тӀомалъул гьабураб лъин жанибе тӀолеб кӀараб жо. Гьагъаб букӀана къадалдаги бан, вачӀана авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьекъана долъуса, дода кӀалтӀуялъ кӀалги чӀван, жинца цинги, гьай Кабшаца абулавго, инеги ун, доле доб бакӀал къунцӀана. Щай? Баракат тӀалабун. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀутӀби гъвараб гьагъаб бакӀал къунцӀана, цӀунана нахъе. Баракаталъе букӀине. Гьагъалдаса баракат босе. Гьеле гьединан цо-цо чагӀазе бокьичӀониги, гьале гьадинан сахӀабияца тӀалаб гьабулан аварагасдаса, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, баракат. Гьагъасул букӀараб тӀагӀалидаса букӀа, гьагъас гъвараб жоялдаса букӀа, сундаса бугониги. حدثنا محمد بن بشار، حدثنا عبد الرحمن بن مهدي، حدثنا عزرة بن ثابت الأنصاري عن ثمامة بن عبد الله قال: كان أنس بن مالك رضي الله عنه. Гьанже Малик, гьав Анас бин Малик вукӀанин, радияллагьу гӀангьу, يتنفس في الإناء ثلاثا, доле доб цӀарагӀалъуса лъин гьекъолеб мехалъ лъабго нухалъ хӀухьел хисулевлъун. وزعم, досги чӀезабулаан чӀван къотӀун, أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتنفس في الإناء ثلاثا, аварагасги лъин гьекъолеб мехалъ лъабго нухалъ доле доб хӀухьел хисулаан. Ибну ГӀаббасица хадур ккун авараг цевеса араб мехалъ, бихьизабуна гьадин лъабго нухалъ, нилъеца бихьизабураб хӀалда гьекъана Ибну ГӀаббасица, радияллагьу гӀангьу, гьадинан гьекъанила аварагасгилан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن أخبرنا أبو عاصم عن ابن جريج عن عبد الكريم عن البراء بن زيد ابن ابنة أنس بن مالك عن أنس بن مالك бачӀана, أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل, вачӀана, وقربة معلقة, гъоле гъоб лъин жанибе тӀураб жо букӀана делизабун къадалда, فشرب, аварагас гьекъана, من فم القربة, долъул доб кӀалтӀуялда кӀалги чӀван аварагас гьекъана, وهو قائم, вахъунги чӀун. فقامت أم سليم, гьанже яхъанай Умму Сулайм, إلى رأس القربة, доле доб аварагас доб кӀалги чӀван гьекъараб гьагъалъул гьаб кӀалтӀуялде, فقطعتها, долъ доб къунцӀана, къотӀана долъ доб. Гьагъадинанго нахъе тезе баракат щвезе букӀине. Хадуб-хадубги гьаз гьадинан абулеб мехалъ, доле доб къунцӀ нахъе тараб жо лъелъе рехуланила доб. Лъин гьекъолеб мехалъ, гъоб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀутӀби гъвараб гъодаса баракат щвезейила абун. حدثنا أحمد بن نصر النيسابوري، أنبأنا إسحاق بن محمد الفروي، حدثتنا عبيدة بن نائل عن عائشة بنت سعد بن أبي وقاص عن أبيها. Гьанже гьалъ бицана жиндирго инсудасан, Абу Вакъасидасан, СагӀд бин Аби Вакъасидасан бицана гьалъ, أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يشرب قائما, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доб лъин гьекъанин вахъунги чӀун. Цинги доле дол нилъеца рицарал гӀиллабазе гӀоло. وقال بعضهم, цо-цояс абуна, доле доба дой абурай ГӀубайдатила абурай дой сахӀабияй дой, ГӀубайдат гурин дой, ГӀабидат бин Набилигин дой. والحمد لله رب العالمين. Къасисеб дарс гьаниб телаха.